Selain kewaspadaan terhadap penyakit mulut dan kuku pada hewan ternak yang sudah menyebar di 9 kabupaten kota seprovinsi Jambi, dengan catatan mencapai 2.281 kasus. Kepala Dinas Tanaman Pangan, Hortikultura, dan Peternakan Provinsi Jambi Ahmad Mausul meminta para peternak di Provinsi Jambi untuk mewaspadai munculnya penyakit ngorok atau penyakit septicaemia epizootica pada hewan ternak. Kewaspadaan tersebut harus dilakukan karena penyakit ngorok juga dapat mengakibatkan kematian jika menjangkiti sapi, kerbau, kambing maupun domba apabila tidak tertangani dengan baik. Penyakit yang disebabkan oleh bakteri itu bisa dengan mudah menular melalui pakan dan air minum yang sudah tercemar, apalagi di tengah tingginya curah hujan. Untuk itu, para peternak diminta terus menjaga kebersihan kandang, termasuk memberikan vitamin tambahan untuk meminimalisir munculnya penyakit ngorok. Penyakit SE ada juga, dan itu juga sudah kita lakukan, cuman tidak banyak. SE itu menyerang apa, Pak? Kerbau dan rata-rata umumnya kerbau. Gejalanya seperti apa, Pak? Cuman tidak zoonosis, tidak menular ke manusia. Gejalanya itu seperti ngorok. Ya. Mematikan juga, Pak? Tidak bisa mati kalau tidak segera disembuhkan. Sepanjang tahun 2022, berdasarkan data Dinas TPHP Provinsi Jambi, belum ditemukan adanya kasus penyakit ngorok yang berinfeksi hewan ternak. Dari Jambi, Arta melaporkan untuk Jambi 28 TV.